Jamu mintol? Ko jamu mintol de mo? Jamu mintol? A fele ti, m be ale Barrow kundaa le, m bi taa kaŋ Sutukun ne, welcome niŋ moolu be looriŋ i la dulaalu to, ka a je ko ka His Excellency Lawyer Abubakar Ousainou Numukunda Darrow, ka a bentuŋ, ka a dundi Sutukun kono. So moolu le be looriŋ i la koridaa daalu la, i la dulaalu to ka bentundiroo dii His Excellency la, Abubakar Numukunda Barrow Ousainou Darboe la. UDP yaa, a buka moo jiibee. Ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, fele ti, m be ali jaara Barrow kundaa le, baadiŋolu, m bi taa ka ali jaara Sutukun. M bi taa kaŋ Sutukun ne, ali ɲaa ye welcoming je le, taaliboolu fintita ka His Excellency Lawyer Ousainou Darboe bentuŋ. Jaara Barrow kundankoolu, ali abaraka baake, ali ɲaa be i la seehoo la le. A be looriŋ a niŋ a la moolu, i be His Excellency Lawyer Abubakar Ousainou Numukunda Barrow Darboe le be duŋ kaŋ. M be a fo la Jaarankoolu ye abaraka baake, i la dookuwo seneyaata. M be ali jaara Barrow kundaa le, ali ɲaa le be a la, Jaarankoolu ye a tandi le ko Ousainou Darboe le jarita. Ousainou Darboe le si ɲiŋ bankoo bondi noo. Ousainou Darboe le ye a niyo laa ɲiŋ bankoo ye. Woto Jaarankoolu ko Ousainou Darboe doroŋ. Ali ɲaa be Jaara tonkoŋolu bee la le. I ye kara wo kara jiibee, a bee mu moolu le ti. M be a fo la Jaarankoolu ye abaraka baake, ɲiŋ ne mu banku diiyaa ti. Niŋ i be moo fasaa la, fasaa niŋ tooɲaa la, tiliŋo niŋ tooɲaa, ɲiŋ ne mu UDP la saŋo le ti, niŋ Ala kiitita a la, 4 December, Gambianoolu be finti la, i be kartoo fayi la ka a sika ka a dii His Excellency la Lawyer Abubakar Numukunda Barrow Ousainou Darboe, ka a sindi mansa siiraŋ kaŋ, ka dookuwo ke Gambianoolu ye, ka bankoo la interest. Woto m be a fo la Jaarankoolu ye abaraka. Bituŋ moolu be kooma, moolu be kooma, moolu be kooma, moolu be kooma. Hadamadiŋo siyaata.